Konnichiwa. La chose c'est Michel Tomoshimasu. Ma Sanju nen kan mae kara so Nihon ni sunde imasu. これからそう、ポルさんはフランス人をこのビデオを見せたいから、フランス語で話しますね。そして、ポルさんは通訳します。そして私にとって、もっと話しやすいですね。それから、ポルさんは私はそう子供の時、どういう教会の経験がありましたとか、あとは、第二バティカンのcomment est-ce qu'on dit le 公会議についての経験も話したいと思います。Donc je vais parler en français. Et donc j'ai 72 ans, donc j'ai connu l'Église avant le Concile Vatican II, puisque j'avais 14 ans quand il s'est ouvert et 17 ans quand il s'est terminé. 私は72歳です。つまり第二国会議のカトリックの世界を経験したものであって、14歳になった時、第二バティカン国会議が、開会されて、そして終了された時に17歳でした。Je suis né dans une famille catholique française. Mes parents étaient tous les deux pratiquants. Mon père était un pratiquant comme on en rencontrait beaucoup en France autrefois, c'est-à-dire qu'il allait à la messe tous les dimanches, mais il ne se confessait et il ne communiait que pour Pâques, une fois par an. Ma mère était très pieuse et se confessait régulièrement, communiait tous les dimanches, était très active dans les œuvres, soutient les œuvres de l'école catholique, l'apostolat, de l'action catholique, etc. 私の生まれた家庭はカトリックでした。昔からフランスでかなり一般的なカトリック家庭であって、両親2人ともカトリックの信仰の生活を普通にやっていました。父はどちらかというと毎日曜日にミサに行ってたんですが、告白と生体配慮は一応不活祭の時だけでした。で、母の方はより熱心であって、毎日曜日のミサに預かる他によく頻繁に国会の秘跡に預かって、またいろんな、カトリックの活動に関わったりしてきました。Alors, sur ces 60 dernières années, donc 1960-2020, j'ai vécu moi-même la transformation incroyable du catholicisme en France. Pour vous donner quelques chiffres, en 1960, il y avait 95% des Français baptisés et 25% des Français allaient à la messe dominicale. En 2020, on considère qu'il y a à peu près 65% des Français baptisés, mais chez les jeunes seulement 30%, donc on va passer à moins de 50% de catholiques dans quelques années, et l'assistance à la messe dominicale est de 2%. で、60年間私はずっと、フランスにおけるカトリックの変化を経験してきました。この目で見てきました。非常に、信じられないほどに、いろんなことが変わってきました。ちょっとそのどういうふうにどれほど変わってきたことを示すためにちょっと数字を打ち出します。1960年の時、フランスでは95% のフランス人が洗礼を受けていたのです。で、その人口のうちに 25% 必ず毎日曜日にミサに預かっていたのです。毎日曜日ですね。いわゆるその不活祭とかだけじゃなくて、それは1960年でした。
そして、2002年になると、2020年、まあ、今ですね、2020年になると、洗礼を受けているフランス人は、65%まで落ちました。で、現代では、今生まれている赤ちゃんのうちに30%だけ洗礼を受けています。もうちょっとしばらくしたら、フランス人口のうちの半分以下、洗礼、以下になるでしょう。で、毎日指に預かる現代では、毎日指ミサに預かる、フランス人は2%になっています。Donc, je suis né et j'ai habité jusqu'à l'âge de 12 ans dans une petite ville, Lons-le-Saunier, département du Jura, c'est à côté de la frontière suisse. Il y avait une petite ville de 15 000 habitants avec 2 paroisses où il y avait, en plus du curé, il y avait plusieurs vicaires dans chaque paroisse. Et moi j'étais élève du lycée public, mais il y avait une chapelle, il y avait un aumônier, on pouvait recevoir le catéchisme dans les salles de classe du lycée, ce qui est maintenant quasiment impossible. Pendant les vacances d'été, nous allions dans un petit village du département de l'Allier, près de Vichy, c'est le centre de la France. Et là, il y avait un curé dans chaque village. Il y avait des processions. Et alors que maintenant, le pauvre curé a 30 villages à desservir. 生まれて育たれたところは、スイスの近くにある、ユーラ山脈の、小さい町でした。そこは12歳まででした。はい。Lons-le-Saunier。Lons-le-Saunier という町でした。1万5千人ぐらいの人口で、そこには小局は2つありました。で、その主任司祭は1人がいて、そして、常任司祭は、何人がいました。一応私は公立学校を通っていましたが、公立学校だったものの、その中に制度もあって、司祭もいて、そして公共よりは普通の教室でできた時代でした。で、夏休みになると、フランスの中央にある、ヴィシという町の近くの田舎にいてたんですけれども、そこではいろんな村があって、村ごとに一人の主任司祭がいました。そしていろんな行列など、祭りの行列などいろんな祭りがありました。現代はもう、30以上の村を担当するのは主任司祭一人しかいないという状況になっています。Donc, jusqu'à 12 ans, j'étais à Lons-le-Saunier. Et après, ma famille a déménagé à Nancy, dans l'est de la France. Donc, j'étais encore au lycée public. Et là aussi, il y avait une chapelle dans le lycée et une aumônerie de lycée très active. それから、12歳になった時に、両親たちが、引っ越ししてナンシーという町に引っ越ししましたけれども、それはフランスの東にある、都市ですが、そこのまだ公立学校を通っていましたが、その公立学校の中には、制度も、かなり、活発してた、カトリック共同体がありました。Alors, donc, le concile s'est terminé, je crois, en décembre 1965. Hein, et donc, moi j'étais, avec ma famille, nous étions paroissiens de la cathédrale de Nancy, où il y avait les messes
en grégorien, selon l'ancien ordomicée. Et donc à partir de début 1966, progressivement, donc il y a eu le changement. On a introduit progressivement la langue française. Alors, moi je me souviens très bien que ma mère et moi-même, nous avions une très grande attente de ce concile, un très grand espoir. On espérait que l'Église allait être encore plus dynamique, qu'il y aurait plus d'action apostolique pour la conversion, etc. Donc il y avait un très très grand espoir à l'époque. それでは、第2バチカン国会議を経験して、1965年の12月は終了したと思います。その時、ナンシーの大聖堂の、小教区に属してたんですけれども、その1965年までずっと聖殿ミサにもちろん預かっていました。グレゴリオ聖歌などの、伝統的なミサでした。で、1966年から早い頃からミサが新しくなって、最初はもうフランス語からなったんです。そして私はよく記憶してますけれども、第2バチカン国会議が始まった頃、母も私も大きな希望を持ってて、その公会議に期待していました。この公会議のおかげで、カトリック教会はより活発になって宣教の活動を増やして、信仰のためになるだろうという期待を抱いておりました。Alors, si on 60 ans après, 50 ans après, enfin exactement 55 ans après, si on fait un bilan, ne serait-ce qu'en regardant les chiffres de nombre de baptisés, d'assistance à la messe, etc., on voit que ce grand espoir a été déçu, et que l'on a affaire au contraire à une sorte d'effondrement de la foi, enfin pas seulement en France, mais en tout cas dans beaucoup de pays, dans les pays européens. それでは、現代、その時から55年が経ったと思いますけれども、数字だけでも、見たら、この期待は、完全に、裏切られたことは、明らかだと思います。もちろん洗礼の数など、ミサに預かる、人数などを見たら、数字などを見たらもうそうなんですが、しかも、あちこちフランスだけじゃなくてあちこちの国々では、カトリック信仰がかなり崩壊している、現実が今です。Alors, donc j'ai habité à Nancy jusqu'en juin 1966, et là ma famille a déménagé à Lyon. Et donc à Lyon, nous étions la paroisse à côté de chez nous, Saint-Potin, avait déjà mis en place un changement complet, c'est-à-dire que l'autel était tourné face au peuple, tout était en français, communion dans la main, les chants n'étaient plus les mêmes, enfin tout était changé. Alors ce qui me frappe quand je pense à ça, c'est que le nouvel ordomicée ne date que de 1969. Mais en 1966, tout avait déjà été changé, avant le nouvel ordomicée. A posteriori, ça me frappe. それでは、1966年までナンシーにいましたけども、また、引っ越しして、そのリヨンという大きな都会に引っ越ししましたけれども、そしてその住んでた近くの小教区センポタン、教会にいてたんですけれども、
1966年でしたが、もうそこのミサは完全に、変えられてたわけです。言語はすべてフランス語になって、世帯配慮はもうすでに手で、L'hôtel aussi. そして、聖壇も、普通の聖壇じゃなくて、信徒たち向けの聖壇になって、それから聖歌などもすべて変えられていたわけです。すべて変えられた。で、今考えてみると、一番、後になって、今印象に残りますけれども、本来ならば、新しいミサが、新しいオードにせそうですね、宣言されたのは1969年だったのに、もうすでにあちこちフランスでは1966年でもうすべては先立って変えられてたわけです。まだその発言の待たないで、すべても変えられているところがあったということです。Et ce qui était très, très troublant, c'est que bon, une partie du clergé et des laïcs ont considéré que tout ce qui avait été fait avant le concile était mauvais et il fallait tout changer. Donc, et il y a eu des initiatives, enfin, il y a eu une période de folie jusque dans les années 70, enfin, jusqu'à en gros ce que Jean-Paul II devienne pape, où on a, enfin je ne sais pas au Japon, mais en France, il y a des paroisses où on a fait n'importe quoi. それで今になって非常に不思議に、その時代の不思議なところがありましたが、聖職者と、信徒の間の一部が第二バティカン公会議以前のもののすべてを否定すべきだと思って、すべては悪かったということで、すべてを変える熱狂さになった時代がありました。日本ではその時代どうだったかわかりませんけれど、フランスでは、まあ、大まかに言うと、ヨハネ・パウロ2世までに、その熱狂的な時代があって、すべて、時々もとんでもなく、信じられないところまで、すべて変えられたりしてた時代がありました。Alors, donc, à partir de 1966, j'étais étudiant à la faculté de pharmacie de Lyon et il n'y avait pas d'activité catholique pour les étudiants. Hein. Donc je n'avais que la messe du dimanche et qui était une messe qui pour moi n'était pas très enthousiastique. Et donc pendant ces années-là, j'ai failli perdre la foi, hein, j'ai failli arrêter et jusqu'à ce que j'ai rencontré des personnes qui suivaient un groupe traditionnaliste. Et donc c'est ce groupe traditionnaliste qui m'a d'abord appris beaucoup sur l'histoire de l'Église, sur la liturgie, et qui m'a permis de garder la foi. 1966年の時に私は大学生になりました。薬剤師の、学部を通っていましたが、リヨンで、ただその大学の中にカトリックに関連する活動は全くありませんでした。で、一応週1回日曜日のミサに預かるだけで、全く新しい、ミサだったので、あまり、その時代、その時、ほとんど信仰をしないそうになったのです。で、なぜ信仰を失わなかったかというと、その頃、聖殿を大切にしているグループに出会って関わって、そこに入って、天皇と教会の歴史についていろいろ知識を持って、そのおかげで信仰を守りきることができました。
Et après, il y a maintenant plus de 30 ans, à Lyon, j'ai rencontré des membres de l'Opus Dei. Hein, et donc depuis, je suis la spiritualité de Saint José Maria Escrivá de l'Opus Dei, en particulier qui est la spiritualité de la sanctification du travail, avec la messe tous les jours, les prières quotidiennes, etc. Et donc qui m'aide énormément à vivre ma foi chrétienne. そして、30年、前に前に30年以上前にリヨンでは、その当時オプスデイ、カトリックの修道会と出会って、そしてそのオプスデイを創立した、José María Escrivá. ジョゼ・マリア・エスクリバ、神父の、精神的、その霊的な、指導に感銘を持っていわゆるその日常を生活するという、精神なんですけれども、その毎日、ミッサに預かって頻繁に教会に預かって、そして仕事の中になるべくその自分の活動を生活するような精神なんですが、その当時から現代までそれでやってきて信仰を守りきることもできました。Voilà, donc alors je m'intéresse énormément à tout ce qui touche à la spiritualité. Je lis beaucoup de livres et il y a un livre qui est paru il y a 2 ans en France et qui est extrêmement intéressant. Donc en français, c'est Comment notre monde a cessé d'être chrétien. Et donc, c'est une analyse par un sociologue de tout ce qui s'est passé en France depuis la guerre, à partir des chiffres des enquêtes faites dans les paroisses sur la fréquentation de la messe, des sacrements, etc. それでは、私は昔からカトリック信仰となどについて多くの本を読んできたものなんですが、2年前に出版された非常に面白い本をご紹介したいと思います。フランス語で Comment notre monde a cessé d'être chrétien、 我々の世界はどうやってキリスト教でなくなったという題の本なんですが、その作家はカトリック信徒でもなくて普通の社会学者なんですけれども、その意味で非常に面白いですが、彼はそのフランス戦後から現代に至るまでそれぞれのそのフランス教会における信仰生活の動機に基づいて分析してきます。Alors parce que il est reparti de travaux d'un prêtre, le chanoine Boulard, qui a publié, qui est le pionnier de la sociologie chrétienne et qui avait publié en 1947 la première carte de la pratique religieuse en France, à partir d'enquêtes faites dans les diocèses. Et il a continué ses travaux pour aboutir aux chiffres que je vous ai cités au début de mon propos sur l'effondrement de la pratique religieuse. ギヨム・コシェという社会学者は、その研究するためにそれぞれの諸局で行われている調査、いわゆるその信仰の生活の調査についても使ったんですけれども、彼はかなり最初使った研究はブラー神父という方の研究なんですけれども、ブラー神父はフランスではそのいわゆるそのキリストカトリックの社会学を、始めた、方で、そして1947年初めてこのようなものを出したんですけれども、いわゆるそれぞれ当時のそれぞれの諸局の調査に基づいてフランスではどういったような信仰生活があったのかを、地図で表すものです。つまり、毎日指へ預かる
割合とか、毎月、ここ初 Et puis国会 Pâques に surtout. 一泊、 Ouais. そして復活祭に必ず毎年行くとか、そういったようなことを調査する研究で、そのギヨン・コシェはそれを、現代に至るまでそれを続けました。 Et donc c'est une carte passionnante parce que on voit les régions de très fortes pratiques religieuses où pratiquement tout le monde va à la messe. C'est l'ouest, la Bretagne, l'est, le sud du Massif central, le Pays basque, la Savoie, et puis des zones vides où la pratique religieuse est très faible. Et ça date de très longtemps d'avant la Révolution, etc. で、非常に、ちょっと見にくいかと思いますけど、この地図は非常に面白くて、ちょっといわゆるその、茶色のところでは、かなり、信仰生活が、深かったというところですと、つまりみんな、例外なく村だったらもうみんな本当に例外なくなんかミサに行く地方は一応、ブルターニュ地方、南部のところ、バスク地方、l'est aussi, l'Alsace アルザス地方、 et le nord, le nord. そして一番北部の地方、それからアルプス山脈のサヴォア地方などは、戦後間もなく1947年時点でもうみんな、かなり信仰はあったんですけど、一方白のところではもうすでに信仰生活として例えば毎年復活祭に行かないとかそういうような割合が、低い、とても低い。低かった割と、まあ、今に比べたらまだ高かったんですけど、いわゆるそのここは 100% だったところはそのところでは例えば25パイ以下ね。以下とか、その地図はやっぱり歴史があって革命以前の歴史がそういうようななぜそういうような状態になっているか歴史がそれで、分かります。Donc Guillaume Cuchet a continué les travaux hein, et il a observé, donc il y avait une baisse douce de la pratique religieuse depuis après la Révolution. Il y a eu une hausse de la pratique religieuse tout au cours du 19e et au 20e ça a recommencé à baisser mais doucement hein. Et il a observé d'après les études annuelles qu'il y a eu un effondrement qui date de 1965. で、ギヨン・クシェは、そのブラ神父の研究を続けて、その普通の信仰生活の分析なんですけれども、結論で言うと結果はフランス革命以降1900までに信仰生活はずっと、増えてきました。で、20世紀に入ってくるとかなり少しずつ信仰生活は、下げてきます。でも、もう少しずつですね。で、彼の研究の結果に、1965年で急に、一発でですね、いわゆるその急に信活生活のいわゆるそのミッサに預かること、教会に行くこと、復活祭の時ご聖体拝することは、この年で急に下がったことが判明になりました。Alors, donc, il observe cette rupture et pour lui, elle a été déclenchée par le concile. Il n'est pas traditionnaliste, hein, mais ça a été déclenché par le concile parce que les prêtres, certains laïcs actifs ont voulu tout changer. Et ils ont complètement perturbé le peuple chrétien. L'abandon du latin, le fait de tutoyer Dieu, la communion dans la main, le fait que on ne disait plus que l'assistance à la messe était obligatoire le dimanche. Il y avait la pratique de la communion solennelle, bon ça n'existait pas au Japon, mais la communion solennelle en France, qu'on a arrêtée dans bien des paroisses.
on arrête les processions, les pèlerinages, on retarde le baptême, etc., etc. Donc, donc c'est tout un certain nombre de fêtes qui fait que les gens étaient perdus et le christianisme populaire de tradition, etc., s'est effondré à ce moment-là. それではギヨン・コシェの研究の結果に、彼はもうカトリック信徒でも何でもなくて社会学者なんですけれども、彼がなぜこの急に下がったかというと、第二バチカン公会議は原因だと、論じています。なぜその原因になったかというと、もう聖職者たちが、その当時のいろんな聖職者たちが全てを変えてしまうことによって、その一般的な信徒を、思い合わせて、で急にミサに預からなくなって教会に向かなくなった結果になりました。例えば一番、いろんな原因を分析しますけれども、一番、当時の信徒たちを、迷わせたのは、ラテン語をやめた。それから、天守についていきなりずっと丁寧系だったのにいきなり不付けになって、もうとか、それから手での世帯派領、それからいわゆるその日曜日のミサに預からなければ、大罪になる、お罪になるというような話はもうなくなって、それから、日本ではその儀式は、その習慣行はあまりなかったんですけど、フランスではかなり、塚祭として大事にされていたのは、その荘厳世帯配慮がという式があったんですけど、それはやらなくてもよいとか、あるいはその洗礼を、神父が、遅らせて神父を預けるとか、そして説教団の方で天国や地獄の話をやらなくなったとか、いろんな原因があります Les けど fins も。 dernières, oui, la prédication sur les fins dernières, oui. Oui. Voilà, Ok, je vais はい ok, わかりました。はい。Donc, alors, cet auteur qui n'est pas un catholique traditionnel, alors, il ne met pas en cause les textes du concile, ça on peut en discuter, mais lui ne les met pas en cause, mais c'est la pratique, c'est-à-dire le fait de tout vouloir changer d'un coup, ça a complètement... les gens étaient perdus, et du coup, il y a eu effondrement de la pratique religieuse. Alors bon, il y a d'autres causes aussi, comme l'exode rural, enfin, il y a d'autres causes. Hein. Et puis après, il y a eu mai 68, mais à la base, ils pensent vraiment que cette rupture cet effondrement a été déclenché par l'application du concile. で、ギヨム・コシェは社会学者なので、全くその公会議、第二バチカン公会議のいわゆるその神学上問題になっている文章を問題にしないで、これは社会学者なので関係ないですけど、その原因を見ているのは、いわゆるその文章というよりも、その当時すべてを変えるという、ことこそ、その急に、その具体的な信徒の信仰生活をめちゃくちゃにさせたということは要因だと言っています。もちろん、原因は他にあると記されているんですけど、でも一番大きなのは、その全て新しいミサを始めて全てを変えるという、ことは、その当時の信仰生活を崩したと言っています。他には、もちろんその後、68年の暴走、いわゆるその5月68年の学生暴走とか、そしてその精神とか、あるいはその当時フランスではまだ、多数派が、田舎暮らしだったのに、もうどんどん東海に行く、いわゆるその生活様式の変更とか、それも原因として、La société de consommation aussi. あとそうですね、消費社会になる、そういうような原因も、あると、言ってますけれども、でもいわゆるそのきっかけになったのはやはり、その1965年
という歴史上かなり認定できるその投資のいろんな変化があって、急にもういろんな人々はもうミサに行かなくなって、国会の指摘に行かなくなって、いろんな人は信仰を失ったということを確認します。Donc, pour terminer, je voudrais dire en conclusion que quand on est catholique, on ne peut pas être désespéré. Donc, l'espérance est une grande valeur chrétienne. Et donc, il y a beaucoup de motifs d'espoir, en particulier le fait que beaucoup de jeunes se tournent vers des formes plus traditionnelles de pratiques religieuses, hein, dont Paul est un exemple. Et il y a aussi même dans les mouvements qui sont issus du Concile, moi, je connais bien des personnes de l'Emmanuel, par exemple, qui font un travail de mission, d'apostolat, même d'apostolat de rue, etc., extrêmement courageux. Moi-même, je fais partie de l'Opus Dei qui fait beaucoup pour l'apostolat. Donc, il y a des motifs d'espérance, mais il faut regarder la réalité en face. Il s'est quand même produit dans des pays de vieille chrétienté comme la France, ce phénomène assez dramatique d'effondrement il y a 55 ans. Voilà. Et donc on n'est pas encore remis. それで、結びとして、言わせていただきましょう。カトリック信徒である限り、絶望することはないので、そして、希望という信徳が非常に大切にされているから、今でもやはり、希望を持てる、現象が多々あると思います。例えば、多くの若い人々が、信仰と無縁だったものの改心していたり、聖殿ミサに預かったり、そういったような若い人々が、増えてきます。また、聖殿の修道会、と一緒の他に、あるいはと一緒に、いわゆるそのエマニュエルのような、あるいはオプスデイのような、かなり勇気のある選挙活動をやっていることを見て、それも希望につながるかと思います。ただ、だからといって、希望を保ちながら、現実を直接に見る必要もあると思います。で、その現実というのは、とにかく非常に昔からカトリックだった国々、例えばフランスでは、信仰の崩壊は非常に深刻になっているという現実があります。で、ここから復活するためにまだまだでしょう。Et encore un mot pour dire que dans la situation actuelle avec le coronavirus, donc le gouvernement ne prend absolument pas en compte les besoins spirituels de la population. Hein, le premier confinement, ils ont interdit les messes, ils les ont encore interdites récemment, ils les autorisent maintenant, mais seulement limitées à 30 personnes. Et donc, c'est des mesures que les catholiques ne comprennent pas, n'acceptent pas. Et donc, ça a quand même l'air de commencer à réveiller un peu nos évêques. Voilà. 最後に、今年コロナ新型、ウイルスになって、一つフランスではかなり目立たれたのは、もう政府が完全に人々の、信仰生活を無視して否定する、態度になりました。最初、春の時、強制的に外出、自粛じゃなくて強制的に封鎖になった時、ミサは禁止されました。で、
数週間前から、改めてフランスで、完全封鎖になっているんですけれども、改めて、政府がミサを禁止して、それに対して、反抵抗があったので、先週から、いわゆるそのミサなら30人というとんでもない、わけのわからない上限を設けたんですけれども、でも、もういろんなカトリック信徒たちがそれを全く、同意しないで、少しずつ立ち上がってきてはいますので、いろんな意味でこのコロナのおかげで、フランスではいろんな宗教たちが動かざるを得ない動きを見て希望をしたいと思います。Aïe, voilà. Merci beaucoup. S'il y avait des questions par hasard, je sais pas. ご清聴ありがとうございました。もしご質問があれば、どうぞ。何でも聞いてください。はい。はい、どうぞ。とても興味深いお話ありがとうございます。ちょっとお話の中でオプスデイの話はいしてます。で、私はオプスデイ自体についてはあまり知識はないんですけれども、青年のご無者との関わりでオプスデイというのはどういう今立場なのかということと、それから今現在オプスデイに対してどういう評価をされているのかなとちょっと知りたいと思います。Donc la première question, do you say again? Que je traduis pour les Français. Ah oui, d'accord, ok. Merci beaucoup pour votre intervention. C'était très intéressant. Je voulais vous poser une question sur l'Opus Dei, parce que je n'ai pas beaucoup de connaissances personnellement. Et j'avais deux questions. C'est quelle est la position de l'Opus Dei par rapport à la messe tridentine, ou qu'est-ce qu'ils font? Et Daini no shitsumon wa? 第2次と同じような話なんですけども、オプスデイに対して今現在どういった評価、活動をまだご自身として何かどういう評価、今の何らかの活動というか、そういうことをされているのか。Et donc, j'ai compris. Ah ouais, pour les Français. Pour les Français. Et la seconde question, c'est donc, à l'heure actuelle, monsieur, quel genre d'activité faites-vous avec l'Opus Dei et comment vous jugez l'action de l'Opus Dei en général ou au Japon? D'accord. Donc sur la première question, les prêtres de l'Opus Dei célèbrent la messe actuelle, le Nouvel Ordo Missé, mais dans les centres de l'Opus Dei, elle est célébrée en latin et avec un profond respect de la liturgie, et en particulier de la consécration, etc. Moi je suis frappé par la beauté et le respect que les prêtres ont de l'Eucharistie dans leur célébration. Alors il faut savoir que Monseigneur José María Escrivá, qui est le fondateur de l'Opus Dei, est mort en 1975. Et donc à partir de 1969, il y avait le Nouvel Ordo Missé. Mais à l'époque, il était déjà assez âgé. Et donc, il n'arrivait pas à célébrer le Nouvel Ordo Missé. Il se trompait, etc. Et donc, ses proches collaborateurs ont demandé la permission au pape Paul VI que José María Escrivá puisse continuer à célébrer la messe tridentine. Et jusqu'à sa mort, il a célébré la messe tridentine. Voilà. それで第一の質問への答えなんですけれども、残念ながらオプスデイの司祭たちは新しいミサをやってはいますが、一番聖殿ミサの近い形でやってはいます。つまりラテン語でやって、なるべく昔の人のままにして、でご現存に対して下の世帯配慮して、ご現存に対して非常に尊敬を払う形で、新しいミサの中に、なるべく聖殿ミサの一番近い形でやってはいます。ただ、で追加、補足として、そのオプスデイを創立した、ジョゼ・エスクリバ司教
は1975年の時亡くなったんですけれども、そうつまり新しいミサはできてからということですが、エスクリバ司教はどうしても新しいミサをやることはできなくて、覚えてなくて、彼の側近の人々は教皇当時パウロ6世に頼んで特別の許可をもらって死ぬまでに聖殿ミサをやり続けました。Okay. Alors la deuxième question, pour moi, bon, l'Opus Dei, c'est la sanctification du travail et de la vie ordinaire. Hein. Donc, moi, ça m'aide énormément à vivre en chrétien, hein, parce que donc tous les jours, en principe, quand il n'y a pas le coronavirus, messe tous les jours. Donc à peu près 2 heures d'oraison mentale, récitation du chapelet. Enfin, on a tous les jours, on a un certain nombre de normes de piété. Hein. On a une réunion, un cercle toutes les semaines, confession toutes les semaines, une récollection tous les mois, une retraite annuelle tous les ans, une semaine de formation annuelle. Enfin, on est soutenu par une formation intense pour notre vie spirituelle. Et moi, ça me va très bien. で、私にとってのオプスデイは、一応、第3回みたいなものに、の会員ではありますが、つまり、オプスデイの精神は基本的にその日常の生活と仕事を生活するということで、個人的にかなり、私の性格に合っていると思います。具体的に言うと、霊的な義務がありまして、毎日ミサに預かること、あと毎日、2時間程度の祈祷は義務化されて、そして週1回、ちょっと集まって、祈祷の会やって、あと週1回国会する義務もあって、第3回になるとですね、もちろん。あと、月1回、いわゆるその黙想会、そして年1回、もうちょっと長い黙想会、年1回。そして毎日、ミサとか念と朝と晩とかロザリオ、あとは霊的読書とか、かなりありますね。でも私の日常の生活は本当に素晴らしいサポートだと思います、ね。日本にあります。日本にもあります。毎日ごミサに預かっておられますか？そう私は四谷に住んでいます。だから毎日聖ニャチョ教会に朝7時のミサに参加しました。今ないでしょう。それから困りますね。Que y aura le prieuré, vous pourrez aller. Oui.